Nasi di teman. Buset. Ya, Man. Iya Lah, sih. Iman. Si Baa. Makanya dia mah. Enak banget lu kayak Chef Juna lu. Wis, Tinggal mandorin doang ting ya. Bukan, Iya. bukan Ya. begitu, coy. Ini kan tempat gue nyari. Nah, bukan begitu, Bang. Lah. Namanya kita ngecamp di Alam liar. Alam liar ya kan. Harus bersama-sama itu. Iya. Tadi kan Tuh, beras kena nasi tuh panas tuh. Ya. Tengah. Lu berenang aja Bet nih di minyak biar tempat ini makin horor. Buset, seremnya. Kayak rumah kentang. Iya, tahu, Bang. Ini namanya rumah tempe. Udah benar sekali. Dimandurin aja. Mau lagi masak. Udah lu mah, masak pada masak aja, jangan pada beki-aki aja. Udah abis ini kita mampir ke rumah temen gua. Kan capek nih kita habis camp. Istirahat dulu ntar di sono. Ya. Lagunya Teng. Iya. Sebanget banyak punya temen ya. Ntar aja kagak tahu rumahnya. Ntar orang di aku temennya ya. Iya. Tukang ojek lah di aku. Iya, tukang ojek di aku. Tukang seblak, tukang sempol. Ganggu gua masak aja lu ya. Oh iya. Udah ntar aja ah. Ribet banget ribet ya. Lu nonton aja dulu Bet nih. Nih, Chef Arnold Schwarzenegger. Wede. Itu mah apaan ya? Eh, aktor, Cuma- PA. Aktor ya. Chef apa yang bagus? Chef Tan lu. Udah lu mah tenang-tenang aja, ntar di sono. Baik betul dia mah orangnya. Lu mau apa juga dikasih. Gue sih udah bilang Jakarta ntar mau ajak liwet juga di sono. Udah, tenang-tenang aja lu mah. Masak aja yang bener, yang enak buat gua. Ya. Buset. Ya baik, kalau sakit mah itu bocah ngeringkuk aja ya. Iya, di kasur. Kayak ular daun pisang. Iya, kekurup aja. Kurban. Ya, aduh, benyeng banget sih. Oh, Udah ah, gua mau masak. masak dulu nih yang serius Iya. nih. Biar Chef Juna kagak nangis, Man. Buset. Pedes banget. Oh, lo lagian. Gurih, kurasa. Mantap betul ini mah. Udah, hawa-hawanya juga. Tuh, Salt Bae. Wede, emang daging. Oh iya. Ya daki lu pada luntur. Buset. Ya. Ya, bukan Elah. lagi. Itu rahasianya, Bang. Ini makanan. Itu resepnya daki. Gili. Tapi doyan kan lu? Doyan lah. Ya udah, diem diem aja lu, kumis doang lu, hitam. Gua aja hitam diem diem aja. Oke guys, Gus, guys ya, everybody is to you. Ini masakannya enak banget nih, pasti parah banget nih ya guys. Halo guys, biar Ya. kayak di konten-konten masak ya. Iya. Diem aja be, tuh mah ngeliatin aja. Impleng aja impleng, gua kagak bagi lu. Lah. Kalah lah mulu yo, Oh, jejangjit mulu. Emang kita kelomang. Iya, itu mah hah. Dia tuh lama banget lagi orang buat dari tadi suruh potongin. Sabar apa, Mang? Lu sebagai cook helper gue gimana sih, Ting? Lagi gua kerjain nih. Udah Pak, itu gua ngerebet kiris tangan lu. Kan buat lu juga kalau bini lu ntar kalau udah punya bini, ini lagi bunting ya kan, bunting gede, kagak bisa ngapa-ngapain. Beli lau jadi Ini lah. Pembelajaran jangan lau jadi. Kalau bini lu ngidam masakan lu, lu kasih Indomie doang lagi. Kasihan anak lu ntar, Tuh. ucusnya. Pada melilit Iya, di sana. pada keluar lagi. Angguran lu ngisi air bet nih, lu tinggal dikit banget. Males banget lu. Nih, abis nih ntar nih. Tuh, Ya. Emang Bagaimana? lagi sayang-sayang. bodoh, biar lu jalan. Nih, gua ah, Lah lah. Set emang paling-paling bocah ini. Oke-oke mulu ya. Oh, makanya. Dapat Bet, jalan aja. Biar getap, anak muda mah kalau disuruh. Set dah. Apa game orang tua itu dia? Dosa, Bet, dosa. Ngelawan ya. Iya ngelawan mulu. Kalau diomelin, mata kita diliatin. Kayak bocah mana? Iya, kayak bocah kronjo. Apa bocah bedeng? Bocah bedeng. Bocah bedeng ya. Iya ah. Lemes-lemes betul. Bacot. Ah, saking aja tuh gara-gara masakan. Kalau kagak mah gogah gue jalan. Ah, elah. Gue mah saking aja itu. Gara-gara masakan. Bodo amat dah enak apa kagak. Saking aja gue lapar. Kagak mah gogah gue. Sampai 2 biji lagi. Mana jauh. Mas sendirian lagi gue kayak GTA ini. Hah. Lagunya. Kayak ada suara air tuh. Sudah, bimplong. Buset, dalamnya sedalam perasaan gue padanya ini. Wah, bukan main dah, buluk. Tega, bener tega emang si buluk. Cet, depan naik lagi nih. Cet. Aduh, saking aja gua lapar ini. Agak mau gogah. Wah. 1 hour later. Buset, lama banget bocah ya. Tahu ke warung Ucok kali mana ya? Warung Madura kali. Ngambil air doang juga. Bodo amat juga ah, kita makan aja. Sajikan mana? Sajikun. Males banget. Nungguin. Ini mau dandan dulu kali di sono. Mandi kayak bidadari. Ribet, ribet. Ribet, ribet dia mah kalau diajak kemana-mana. Ini ah. Ini tanya lah. Ya tarta aja, tata rapi lah. Ah, males banget gua. Mau bocah. Nikmat. Buset. Tega bener lu mah. Lu kagak tahu ini tempatnya jauh betul. Bodo amat. Lu lama banget. Buset, teh, bukan begitu. Mana jauh betul, mana dalam betul tempatnya. Lah, lu ngapain? Ini rumah ya elah, rumah. Awas aja, gua kagak ditinggalin. Ayo udah makan. Itu tuh. Ayo. Elah. Jadi kagak mood kan nih gua makan. Bagus banget. Kenapa ya? Enak. Susah. Aduh, Suwe. apa betul gua udah capek. Untung aja mah. Dah. Dah. Enak betul. Udah nonton makan teng ya. Saya capek betul man. Kagak tahu aja lu. Lah, gua makan aja capek teng ya. Dah timbang duduk. Hebat, Mampus, mampus. Telek garam. Mending cabe. Ya, pokoknya ntar gua mau ke rumah temen lu ngeliwet sama mandi air gunung ya. Oh iya. Biar seger. Awas lu kalau goro lu sama gua. Masa berkia-kia, makan berkia-kia lah. Ya, hilang, manisnya udah hilang lagi. Bang, apa nih? Ya bener lah. Gue lupa. Buset. Namanya orang lupa, Man. Padahal temen deket, temen kental ya. Makanya. Oh, Dasar udah banyak rumah. Ayah lu. Cuma nih, Ja. Itu kagak ada sinyal. Kagak ada. Coba HP lu kali ada. Tuh, ada tuh. Coba dah. Minta serok, Pak. Blow on banget. Ganteng dong, gaptek buat apa? Ya, ilah. Kagak hidup gua. Udah itu iniin dulu. Telepon dulu, telepon. Nah, ini ada nih. Ini sih gue yang ngomong dah. Aduh. Halo, A. Iya, ini temennya Abed. Heeh. Ini si Abed ini. Lupa ini rumah AA. Iya, minta diserok aja dah. Iya, secepatnya ini mah. Udah lapar banget ini. Iya. Waalaikumsalam. Terus dia mandi kata. Udah, keluar aja. Terus Sherlock lu. Tuh, lu lihat. Oh iya, ini udah nih. Tuh, udah ya. Ayo. Nih dong megang nih, lu kan berdua. Oh, sini dah. Biar ngerti apa orang mah. Masih gua juga ya. Udah itu yang penting aja. Apa? Udah nyampe nih. Buset, deket banget. Ini, Bet, lokasinya di sini nih. On. Nah, nyarang lupa kan? Lokasi di sini nih. Kabarin lagi, Bet. No. Lah, oh iya. No. Lu. Weh, Bet. Lama banget lu. Eh, sini masuk, masuk. Lama amat lu. Dasar gua. Ah. Bisa di mana? Edan aing geuseuh nyeri rumah sia, Wak. Eh, Emang poho deui. Poho aing geus lila pentar si kada ka dieu. Emang sih nyasar di mana? Eta dihareup eta. Ayeuna mah rumah wae nya. Ih, di dinya mah tangga saya bangunan anyar apaan di dinya. Heung eta tah dinya tah. Oh, pas pertigaan, Ribu aing eta. saya lurus apa belok ke kiri? Ke kanan. Tilapan aing menggok ke kiri, Wak. Heeh. Terus ayeuna apa muter apaan? Tah, pas aya puteran, Heeh. aing menggok ke kanan. Ai sia jadi kumaha pikiran. Nah, Ngomong apaan dia? Kagak tahu, Man. Ih, gua gak ngerti bahasanya. Ngomongin kita kali ya. Ah, ngomong jorok kali. Masa Ya. ngomong jorok. Ah, udah. Udah yuk, Bet. Udah disiapin makanan sama gua. Yuk, Bang, yuk. Iya, Atas, Bang. yuk. Panas betul ini. Jaket ribet banget. Teng, tungguin, Teng. Oh iya, ayo. Tenda. Makanya. Bet, gimana kabar Bapak sia? Alhamdulillah. Sehat, Baik. Pak. Udah makan dulu. Mana si Atas? Saya capek juga ini. Waduh, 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 waduh. Rasa mantap sekali ini. Cacing gua udah menggebu-gebuan. Iya, makanan itu gurih banget. Gua kalau makan di sini bisa bahasa Sunda kali ya? Biasanya makanan ada translate sama. Iya. Iya, langsung bisa lu. Mantap juga Iya, ya. ada ya. Iya, tuh. Habek aja, Teng, ayo dah. Udah cacing gua udah menggebu-gebu ini. Lu, Bang, ya, mau makan ya? Ya udah makan. Lapar banget nih, bocil kayak nah, tadi mah belakangan nyusul. Set. Dahar, eh, Makan, eh. Ya, daharnya. Apa sih? Gak paham gua, Man. Dahar pokoknya mah. Wah, mantap banget nih. Lapar banget lu, lapar, Ben. Wah, jauh-jauh. Orang makannya, ah. Ayo, mam, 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 mangga, mangga. Mam, eta ikan terinya. Udah dipoe. Lauk teri atuh. Nah, lu. Coba coba Sunda. Ari kunaon urang di dieu nya. Eh, aya naon atuh Ini. eta? Ngomong naon? Di dieu. Ku aing ya. Gua bisa, Bet. Sehingga mah Gila. ya. Coba dah tanya itu artinya apaan? Oh, enggak, makan dulu. Nah, ya udah makan dah. Ya sibuk naon, Pang, ayeuna, Pang? Kieu we. Main game. Dahar. Sare. Main game dahar sare gitu. Nah, lu hidup kos itu. Makanya. Sia iraha rek wisuda. Eh, iya pan keadaannya kos seperti iwa. Kos pandemi, Wak. Atuh kalem we, Wak. Nikmatin aja. Emang revisi beresan? Ah, geus dah eta mah. Tong dibahas-bahas, Wak. Beres pokoknya mah setik deui, Wak. Oh. Geus Pokoknya bagian mah. dosen. Engke mun arek aing wisuda geus keluar jadwalna ya. Persiapkan we bunga ajang ieu jeung kado-kadoan. Pokoknya mah aing geus siap. Eh, Pokoknya mah ke surprise ka sia. Atuh. Spesial Jadi pokoknya simpas geus siap. atuh mun saya bilang mah. Eh heueuh nya. Poho aing eh. Lega teh mah. Aduh. Teuing lah. Het. Betong bisa bahasa gituan itu dia. Makanya belajar di mana kali dia? Ngecit kali. GTA. Gua kok makan nasi ini makin pas ya kali. Coba makan. Urang kunaon aing di dieu, di poe tah, Kumaha sih ya, nya. Eta Apaan bego itu? nggak tahu. Tadi ini. Tolol. Wit. Ah, ih, wah, ribet banget. Gua, oh. Ah, Ya gua, Man. ya gua. Het. Kayu kasur tuh gua makan mampus. Suwe. Bang. Kalau rumah kamarana ieu. Tapi amat asan teh. Liburan. Wah, Oh, semalam. Situ diajak. Isukan aing mangkat. Eh. Isukan aing beda jeung grup. Beda grup. Bosen aing jeung keluarga wae, Bet. Bet, Ah, temen lu suruh masuk dong. Saha Weh. sih? Kak Ikaso, masuk sini. Ngapain di luar aja lu? Tadi asup. Sini enak di sini mah. Ngopi, Adem. ngopi. Enak banget man ya, abis makan. Iya. Lihat pemandangan ini. Habis makan ya kan, kenyang. Iya. Melihat pemandangan seperti ini. Bebas Iya banget nggak, rasanya kita. Set? Bebas banget. Nggak ada beban pikiran ini. Bener. Nggak punya tanggungan hidup. Iya. Tapi gua pengen banget sih aslinya punya rumah di sini, Teng. Emang apa man? Pengen jadi petani gua, petani bergenerasi. Wede. Ya enggak? Emang mantep man jadi Iya, petani. sisakan lahan untuk kita bercocok tanam, ya kan? Iya. Set, gua kalau punya bini orang sini mah anak gua ganteng kali. Lah, apa urusannya? Lah, orang sini cakep-cakep. Mandinya soalnya air gunung mulu, mukanya bersih. Iya. Iya, pulen legit gurih, mantep. Set. Pemandang indah banget ya. Ubi mantep. Iya. Indahnya pemandangan, banyak cewek matre. Cewek matre. Banyak suara burung ya kan. Banyak ikan-ikan berterbangan di air. Wah. Mantep emang. Tapi suara burung mulu ini man ya? Iya, au burung apaan? Mantep banget dah. Tuh kan man. Banyak banget suara burung. Iya. Tuh, nih. Mana man? Tuh. Bunga apa tuh? Burung puyuh man. Bunga apa? Burung puyuh. Bung. Bunga apa? Burung puyuh. Bunga apa tuh? Ah, bacot lu man. Gua betung aja ke dalam. Burung-burung, lu tanya aja tuh burung. Bunga apa? Bung puyuh. Coba tak tengok. Wah. Burung pentet tuh. Lu apa barang burung aja. Lu udah nanya burung mulu. Udah noh, kopi buru dingin. Masuk. Ada kopi? Ada noh, buru dingin. Ya udah dah. Ini lagi satu. Weh. Udah isi masuk. Ah. Nakku melihat bung, eh. Bunga apa tuh? Bung puyuh. Bunga apa? Tuh kan enak teh di dalam mah. Iya, Kopi ada, buah ada tinggal makan. Emang paling the best dah temen gua satu ini. Udah habisin buahnya. Boleh nih, ah. Ya udah, makan. Makan. Habisin. Kagak ada kenyangnya lagi. Tadi dulu pengaso dulu. Lah, ngapa, Be? Ngopi dulu. Ngopi dulu. Biar kagak tegang. Iya. Apaan tegang? Gede banget. Tapi betul bang, gua tadi jalan. Emang lu kemana dulu? Aku kemana itu? Lupa gua berapa rumah sekarang. Buset, masih aja lupa. Namanya Kan lu orang, udah sering kesini. namanya orang pang. Iya sih. Awas apa di tangan, ah. Apa sih? Ngomong banget. Ya ngomong. Weh, teh. Kayaknya jam mahal itu. Dari tadi gue liatin aja, man. Ya, makanya. Kayaknya itu mah jam-jam kolektor itu. Pokoknya jam mahal mah jam-jam sport. Iya sih, kelihatannya. Iya. Coba dah lu tanya dah sama bocahnya. Iya dah, Coba dah, lu tanya dah. Iya. Ah. Itu jam siapa? Mana? Itu. Oh, itu jam bapak. Emang apa? Kelihatannya itu jam mahal, ah. Emang dapat dari mana? Iya, emang lumayan ini harganya. Bisa lah kebeli motor 2, motor second mah. Kebetulan itu dari Swiss, oleh-oleh dari temannya bapak saya dari sana. Oh, gitu, ah. Kagak sih, saya mah nanya aja. Dilihatnya menarik aja itu jam. Ntar ya, gue tinggal dulu ke depan. Oh iya, Oh, iya. iya. Ya, apa lu? Ya. Itu ya. Nih. Masih fresh, man. Apa? Jeruk Bogor. Cet-cetom banget. Bagi gua teng. Iya. Ah, ngupas apa? Pelitnya. Maaf, ya. Itu enak tinggal makan. Enggak. Itu ambil aja itu sendiri, ah. Lu makan sama kulit-kulitnya. Dulu dah. Apa? Si Dian telepon. Ya, bet. Liburan sih cewek mulu. Liburan cewek, nongkrong cewek. Iya. Sekarang jarak jauh aja juga kayak tendangan bebas. Iya. Iya. Antara Gondrong dan Madiun kita selalu bersama. Antara Gondrong dan Madiun sisa selalu setia. Oh, goodbye. Udah itu gimana? Apaan? Jam kita bawa balik aja. Set, jangan mana, dosa. Lah, pakai segala dosa lagi. Tong, dosa mah kagak kelihatan. Orang juga kalau dosa kelihatan mah, tara takut bikin dosa. Dosa kagak kelihatan ini sih. Bener juga Iya, ya. apa salahnya dia orang kaya ini mah. Set, oleh-oleh temennya doang sih. Iya. Iyalah, Gimana nih? bener kagak ide gua? Bener sih. Ya iya, gua mah bener mulu. Yaudah ntar kita balik bawa aja. Udah itu, pegang dulu, pegang jamnya. Kantongannya dulu. Kantongnya nih. Iya. Yaudah. Gue lihat. Tuh kan, buset. Mahal banget man ini pasti. Main. Bisa digondrong lah di rumah di kelas. Kagak dapet lah. Ini bisa jadi ini nih tuh sarung tangan. Kiper, buat kiper. Lumayan, ngilangin rindu. Udah selesai lu, Bet? Udah. Terus Jom lu mah diem-diem aja, Man. Lu gak bakal mengerti apa yang aku rasakan, Man. Sobat mantep ya. Belum aja lu. Ntar. Cewek mah kalau udah gue prioritasin nangis, Teng. Buset, mantep banget. Emang Iya. lu mah di atas Agoy. Iya, di atas aku ada gua. Iya, buset. Bukan Pak Boy Mantep. lagi. Set. Anjir bayam kayak sekitan ini. Maaf ya lama. Bis itu tuh biasa teman gua nyariin. Sobat banyak urusan lagi atuh. Kagak tahu-tahu. Ada orang jauh, tinggal-tinggal mulu. Weh, udah yuk. Kemana sih? Balik, Bet lah. Balik, set udah mau malam ini. Takut kemalaman doang di jalan. Iya juga sih. Iya, gua mah takut diculik gua nih, soalnya gua lagi lucu-lucunya kata mama. Oh. Kayak bayi. Baru satu hari. Udah yuk lah. Udah banget ini. Lain jebat lagi yang dari dulu. Au, udah ngomong dia mah. Salah leher gue, salah bantal ini. Sakit banget. Nggak salah apa bisa lain. Udah kita berkemas dulu yuk. Eh, Bet lah. Iya, Mas. Aduh. Main ah, berjalan. Pergi sekarang ini. Iya, Ah. Ya. Udah mau malam. Makasih ya, Ayah, Ya udah. buat jamuannya nih. Oke. Makasih banyak ya. Sip. Makanannya, hidangannya. Hati-hati di jalan. Bet. Ya. Hati-hati lu. Kapan-kapan kesini lagi. Oke. Iya. Ayo, Ah. Yuk, Pak. Hati-hati. Hati-hati, Bet. Coba lihat dulu jamnya. Biarin betong mah duluan. Iya. Tolokin dulu nih jamnya. Mantap itu mah. Wah. Bisa beli Berapa semut nih? Jepang Iya. sama sepeda goyang. Iya. Udah yuk. Ah. Ayolah, cabut lagi kita. Gurih-gurih kurasa ini lah. Jam aing usahanya. Wih. Bet. Parah. Jam aing, jam bapak aing eta dicokot. Tah, mau babaturan teu eusreug. Aing mah. Awas mun ka dieu deui.